Dwi'n gweithio yn Menter y Busnes tua 6 mlynedd erbyn hyn, ac y swydd gyntaf ges i efo Menter y Busnes oedd swydd rhan amser oedd yn siwtio fi ar y pryd, ac yn gweithio ar brosiect sgiliau hanfodol yn y gweithle. Wedyn symud ymlaen i gael cyfle i weithio llawn amser ar brosiectau gwahanol, ac erbyn hyn dwi yn gweithio ar brosiect Cywain sydd yn cynorthwyo cynhyrchwyr bwyd a diod, a dwi'n benodol yn cynorthwyo cynhyrchwyr mêl yng Nghymru. Dwi'n gweithio o swyddfa Bangor, ond yn trafeilio trwy Gymru, ac yn cynorthwyo busnesau i gychwyn busnes gwerthu mêl, ac symud ymlaen wedyn i ffeindio marchnadoedd newydd, ac os ydyn nhw'n gwneud yn ardderchog, ac maen nhw bob tro, dwi'n gweithio wedyn mewn grŵp, da ni'n galw fo'n Clwstwr Mêl Cymru, lle mae'r gweinynwyr ar lefel masnachol yn meddwl am busnesau a symud y sector ymlaen yng Nghymru. O'n i'n ymwybodol o gwmni Menter y Busnes trwy blynyddoedd cynt mewn gyrfaoedd gwahanol. Ac o'n i'n ymwybodol hefyd bod nhw'n greiddiol yn cefnogi'r Gymraeg yn y gweithle, a hefyd bod nhw yn hybu economi gwledig. Felly mi oedd hynny'n apelio ato fi, o'n i'n teimlo bod fi eisiau bod yn rhan o hynny. Ac mi oedd y cyflog yn dda i gysidro'r ardal a'r oriau o'n i'n bwriadu wneud ar y cychwyn. A hefyd mi oedd y swydd yn apelio o ran jyst bod yn swydd gwbl wahanol. Dwi wedi cael amryw, dwi'n meddwl bod y fideo wedi bod digon hir i dderbyn be dwi wedi dderbyn fel cyfleoedd. Mi enwau rei o'r uchafbwyntiau, sef cael mynd i Milan i weld gwledydd y byd, sut maen nhw'n hyrwyddo i bwyd a'i diod nhw, a cael cyfle i fynd â cynnyrch bendigedig o Gymru i wahanol wledydd, a gweld yr ymateb. Mae hynny wedi bod yn ardderchog. Dwi newydd fod yn Wlad Belg yn gweld sut mae clystyrau gwledydd eraill yn gweithio. Dwi wedi cael cyfleoedd i fynd i ddigwyddiadau bwyd a diod ar draws y Deyrnas Unedig, digwyddiadau profil uchel iawn. Ac o ran gwella y sgiliau yn y gweithle, mae rhywun wedi cael profiad o ddilyn modiwl ôl-raddedig mewn cymell a mentora, o hwnnw'n gwrs blwyddyn. Dwi hefyd wedi cael cyfle i fod yn rhan o fforwm staff y cwmni. Mae yna ethos o gyflwyno unrhyw newidiadau a trafod unrhyw syniadau newydd, ac nes i'n rhan o hwnnw'n 2 flynedd. Felly mae'r cyfleoedd yn eang ac yn agor meddylfryd rwy'n pa mor galad mae bwyd a diod a cynhyrchwyr Cymru yn gweithio. Dwi'n mwynhau y gwmnïaeth. Mae yna staff bendigedig. Dwi'n bod yn gweithio swyddfa Bangor, a mae'r tîm dwi'n gweithio iddyn nhw, sef tîm Cywain, yn bendigedig. Mae pawb yn eitha ifanc sydd yn ardderchog i mi. Mae hynny'n ferlymu syniadau, mae yr ochr greadigol yn cadw allan. Dwi'n rhannu swyddfa hefo prosiect arall, sef Cyswllt Ffarmio, ac mae rhywun yn gallu bwysio syniadau yn ôl at ei gilydd. Mae hynny yn plesio fi'n fawr. Ac yn amlwg, yn greiddiol trwy'n ngyrfa fi, dwi'n cael gweithio trwy gyfrwng y Gymraeg, ac mae hynny yn wych o beth.